Eh, Volga, xe sto qua el posto dove che ghemo da consegnare la sopresa sensa aio? Me par de sì, moro che no te sia altro. Walter, tiro su le soprese col careto? No, moro, speta che vardemo se l'è in casa almanco prima, ndemo fin a vedar, dai. Va ben, capo. Ancò ti si proprio un bravo moro, anca se a volte te ghe mia voia de laorar. Bionda, dame le ciave del 18. Grasie. Semo sicuri sia veneto sto qua? Go paura de no. Varda qua, se el magna. Pasta co le sarde, canoli siciliani, arancini, couscous. Xela chela roba lì? Salve. Sa fasì casa mia? Ah sì, l'è vera, si vegnù portarme la sopresa sensa aio, era? Ghe l'emo in machina. Ma sio sicuri de aver fato sta sopresa? L'è un mese e mezo che la speto. Cosa l'avì fata, de oro? Vardame in facia, finocchio. Ghe l'emo in machina. Adeso ndemo torla. Oh, finalmente, Walker. Per favore, per favore. Voglio la sopresa. Sa stasì qua, la taemo zo co un toco de pan. No, co un poco de polenta. Ndemo, moro. Quanto ghe metìo? Parecio la tola mi intanto, eh.